Lah lu mau kemana? Ntar dulu dah, parah bener. Apa dah biaya kan? Ini habis dapat kaos baru masih mau pergi. Tahu kayak Bang Tompel lu langsung pergi nggak bilang makasih. Oh, nih dengerin tuh. Nih, yang mau baju saman ke kita langsung kemana? Kicich Club. Jangan lupa di Shopee lagi banyak diskon sampai 70% loh. Jangan lupa di follow Instagramnya. Instagram. Woi, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah ngari-ngari enak banget lagi tiduran di gubuk. Enak apaan, gua lapar, kotok mata lu. Lu madang? Belum. Sian amat. Suruh nggak si Indah? Si Indah. Indah kayak tadi sawah sama si Agi. Ngapain bocah sawah ya? Aduh, saya tahu. Emang apa nanyain si Indah? Tuh, gua lapar banget. Saya belum madang nih pagi. Elah, boro-boro. Boro punya pikiran tuh bocah. Ngayam ngayap bae, orang dimasakin gua. Mandi mau udah gua. Ganteng begini, cuma kalau lapar kan bujuk buset. Aduh, madang di rumah gua yuk. Alah, lu aja kelanti main kemarin. Kak Gi. Ngapain di sini? Kak Gi, ngapain di sini sore-sore begini sendirian? Kayak kusut batu muka. Hah, nggak ngapa-ngapain sih, Nda. Cuman lagi inget aja. Inget apaan? Ya inget dulu gue tuh suka kesini. Oh iya, itu gimana Kak Gi kok bisa ceritanya ada di sini tuh gimana? Cerita dong Kak, lagi ada masalah apa sih? Ya gue mah kasihan, kan dia mah hitungannya sama gua, dari awal sama gua, taunya bawanya sama gua bae. Begaulnya silai. Kiamat, damat lai, potet, gue mah kasihan. Takutnya bagaimana ya, namanya zaman sekarang. Ya emang si silai bae sama gua. Itu kan kita harus tahu namanya orang lanang mah. Ya lu mikir dah, lu juga dulu pernah ibarat kata pernah muda. Ya, si kunyuk. Sialan gue lagi ngobrol tinggal pergi. Kotak dumprangan memang kucing kali. Ya, hilap pel. Jadi kayak orang gila ngobrol dewek. Aduh. Mau kemana ini gue bingung. Gue lapar lagi. Aduh, tidur beda kali be bisa. Bulat. Cerita dong. Iya Nda, dulu tuh gini ya. Aku tuh dulu tuh dijodohin dah. Wah, seru tuh kayaknya ceritanya tuh. Ah, seru apanya? Sebel, pengen nangis, nggak suka, kesel tapi mau gimana? Jadi dulu zaman dulu tuh. Ganteng kan kalau lu? Lu harus yakin dia sama kan orang tua lu. Aduh. Nah, itu dia calon lu. Bener kan? Bukan ini, Pak. Bukan itu. Bener ini mempelainya? Bener, Pak. Ipan bin Simon, bener Pak. Dengan Agi Royani binti Samsudin. Saya wakilkan atau dari Pak Hasan aja? Diwakilkan saja. Oke, kalau gitu kita mulai. Sebelum waktunya juga udah terlalu lama. Saya pinjam tangannya. Saya nikahkan dan saya kawinkan Agi Royani binti Samsudin dengan Irfan bin Simon dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan satu buah kendaraan tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Anggi Royani binti Samsudin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bang, Mana bang? Tarik bang. Lu mah tenang-tenang main, tak ngurusin. Tarik. Tenang, tak Tarik. Gi. Gi, tungguin Gi. Lah. Lah ini gue siapa yang bayar ya begini? Pak. Waduh, gua mau kawin ini. Kemana sih Sagi? Saya pegang ini. Pesona kali. Bang, tolongin bang. Kenapa, Neng? Lu ngapa emang? Lu ngapa? Wah, lu bang. Lu ngapa lu? Ngapain lu menjual dikejar-kejar? Emangnya ngapa mulanya? Lah, bang itu mah calon bini gua. Entar dulu lu mau ngapain lu? Emang bener Neng itu calon laki lu? Lah, bujuk-bujuk tuh orang wadon apa pingsan tuh mau ngapa mulanya? Itu bocah. Hah? Lu bagaimana sih? Aduh, ini mau urusannya ribet deh ini mah. Urusannya ribet deh ini mana. Ini mau wadon ngapa jadi begini ya? Waduh. Aduh, gua ngapain? Lah gua udah tahu apa-apa bang ini mah bang. Gi. Bangun. Ini gitu ceritanya ya Ima. Lucu banget. Ya lucu sih kalau dikit-dikit lagi ya. Tapi pas saat itu pengen nangis, gue gak ada yang nolongin. Tapi lucu aja sih. Iya sih, untung udah berlalu. Nggak mau lagi begitu lagi lah. Takut. Duh, jangan sampai deh ini begitu dah. Ivan bin Simon. Bener pak. Agi bin Royani. Oh, Agi bin Royani. Binti. Oke. Binti ya. Dari Ivan ya. Saya kawinkan. Apa ya? Saya nikahkan. Saya kawinkan. Saya nikahkan. Saya nikahkan dan saya kawinkan. Tompel bin bla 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 dengan. Saya kawinkan menikahkan Irfan binti Simon dengan Agi Royani binti Samsudin dengan mas kawin. Berapa sholat dibayar tunai. Lu hafal nggak kata-katanya lu? Binti Samsudin lo. Ya kan dari gua dulu kan. Udah buruan nih sakit nih. Ada rumah gua yuk. Ah ilah. Yuk pulang dulu. Waduh, ini sih tuh. Ngapain lu kejar-kejar? Tetap jangan gerak-gerak kalau belum naruh. Ya, Kalau katain lu wadon tuh kejar-kejar gitu ya. Ngapain lu bocor kejar-kejar gitu? Ngapain lu wadon kejar-kejar? Ini apa mulanya? Sen. Bujuk-bujuk bocor wadon. Ya. Ya, cukup. Sen. Bujuk-bujuk itu apa tuh wadon? Sen. Nah, bujuk-bujuk itu bocor. Santai. Sen. Alah, bujuk-bujuk tuh orang wadon. Pingsan. Emang apa tuh bocor mulanya? Pingsan. Lu bagaimana sih lu? Wan, Sen. Lah, bujuk-bujuk itu orang wadon pakai pingsan begitu emang apa lu mulanya itu bocor wadon? Apa mulanya? Lah, buset. Cut. Action. Lah, bujuk-bujuk itu orang wadon apa mulanya itu pingsan? Apa mulanya, Bang? Ya bener. Ya. Action. Lah, bujuk-bujuk itu orang wadon apa pingsan tuh apa mulanya? Itu bocah. Lu bagaimana sih? Nah.